Yes. Okay, So, okay. good morning, students. Today we will do activities related to chapter number 23 in, on, behind, under. Yesterday also we had done the activities related to this chapter. कल जो आपने किया था in, on, behind, under, ये सारे concept किए थे. Today we will do, especially we will do above and uh, above, ओवर एंड ऑन. ओके, आज ये वाले जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे. एंड स्टूडेंट्स, कल मैंने एक टॉपिक आपको बताया था, एक कॉन्सेप्ट बताया था प्रेपोजिशन का. वो उन दोनों में डिफरेंस बताया था, गो एंड सॉरी इन एंड इनटू. सो प्लीज, इन एंड इनटू, आई एम गोइंग टू unmute some child and I am going to ask from some child. Ayushman Pathak, can you speak? Yes, ma'am. Okay. Now tell me the difference of in and into. मैम इन मतलब बीच में, मैम इनटू मतलब मैम जो पूरा जैसे कि पानी है मैम उसके अंदर पूरा मैम पढ़ना. नहीं बच्चे, आयुष्मान नो. हर्षना अग्रवाल, कैन यू क्लियर? हर्षना अग्रवाल, yes. Can you Ma'am, I'm here. okay? Into means between something, like I am going into the house. This is the difference. And in means I'm inside the house, like I'm in the house. In is used when something is in rest position. Into is used when something is in moving position. This is the only difference. Okay, like I walked quietly into the room. Okay, then I am standing in the room, I am sitting in the room. Okay, so in both sentences, I is there, room is there. Okay, standing in one sentence, standing or sitting is the verb, other sentence, walked is the verb. But the difference is only of preposition. Okay, I walked into the room, I am sitting in the room. Okay, so this is the difference. Okay, of in and into. Okay, the water is in the jug, I am pouring water in the jug. I am shifting water into the jug. Sorry. Okay, I am pouring water into the jug. Boys are swimming in the river. Boys jumped into the river. Okay, boys swim in the river. Just swam in the river, whatever you want to say, whatever verb you want to use. The boys swam in the river. River में तैर रहे थे. The boys jumped into the river. River में कूदे. Jumped into. Now see, this is a moving position. Okay, okay. The frog is swimming. The frog is floating on the water. The frog is jumping into the pond, into the water. Okay. Now see the moving position. When moving position is there, then we use the word into. Got it, everyone? Okay. So yesterday we were discussing that concept of in and into. Okay. In and above, on and over. ये concept था, काफी student पूछ रहे थे. So students, what is on? When a thing touch something, ठीक है, किसी चीज के ऊपर Excuse me, ma'am. okay, touch. का मतलब ऊपर. Yes, बच्चे please. Excuse me, ma'am. Yes, okay. Now कल में box. I क्लास have a box. रिकॉर्डिंग डाल दीजिएगा. Please, बच्चे, mute yourself. Okay, so this is the pen and it is on this box. Okay, candy box. Okay, इसके ऊपर है. Okay, this pen is on this candy box. Okay, but अब है ये.
So this pen is above the candy box. Okay, बिल्कुल ऊपर है, इसको टच नहीं कर रहा है. Above. Okay, above जो होता मीन्स है, स्टिल है लेकिन ऊपर है. ओके, जैसे द स्काई इज अबव आवर हेड. स्काई हमारे हेड के ऊपर है. अबव, ऑन नहीं बोल सकते. स्काई इज ऑन आवर हेड. नो, ऑन तो मीन्स टच, हमने पकड़ा थोड़ी ना है स्काई को. स्काई इज अबव आवर हेड. ओके, अबव अस. अप अबव द वर्ड सो हाई, है ना. वो ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार सुना है ना, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, है ना. ये पोइम सुनी है ना सबने, छोटे होते नर्सरी में, व्हेन यू वर इन नर्सरी, तो सबसे पहली पोइम ही यही होती थी. ठीक है. सो अप अबव द वर्ल्ड सो हाई. अप अबव मींस ऊपर, बिल्कुल हमारे ऊपर, स्टिल पोजीशन में. ठीक है, तो दैट इज अबव. ओके, अब ओवर इज ऑल्सो लाइक अबव, लेकिन ओवर कभी कभी क्रॉसिंग, मूविंग पोजीशन में भी आता है. ओके, जैसे दिस इज अ बॉक्स. ओके, द cat jumped over the box. Okay, jumped over, ऊपर से गई और मूविंग पोजीशन थी उसकी. ठीक है, सम टाइम ओवर स्टिल पोजीशन भी होती है. अबव एंड ओवर का कॉन्सेप्ट है, मोस्टली वो सेम ही होता है. ओके, सो स्टूडेंट्स, लेट्स डू द लेट्स सी सम मोर स्लाइड्स. ओके, यस, या, आई थिंक दिस इज क्लियर टू यू. सी, यहाँ पे जो बॉल है, दैट इज इन मूविंग पोजीशन ओवर. ओके, द बॉल इज गोइंग ओवर द टेबल. ये टेबल के ऊपर से जा रही है. मूविंग पोजीशन, यहां से गई और यहां से, खड़ी नहीं है वो. ठीक है, द बॉल इज नॉट स्टिल. बॉल जो है वो स्टिल नहीं है. ओके, बॉल स्टिल नहीं है. बॉल जो है वो ऊपर से जा रही है. ओके, सो द बॉल इज ओवर द टेबल. नाउ सी, ये बैलून है. ठीक है, इसको मेरे ख्याल में यस, बिल्कुल स्टिल है. ठीक है, इसको टाई किया हुआ है. इट इज ओवर द वॉल, ओवर द टेबल. ओके, सॉरी, अबव द टेबल. दिस इज अबव द टेबल. स्टैंडिंग पोजीशन में है और बिल्कुल टेबल के ऊपर है, टेबल को टच नहीं किया है. अगर ये बैलून टेबल के ऊपर होता, टच कर रहा होता, जहाँ ये बॉल जो है, आई थिंक यू, माई कर्सर इज क्लियर टू यू. अगर ये बॉल टेबल को टच कर रही होती, तो दोनों पोजीशन में क्या होता, क्या होता, राइट इन चैट बॉक्स. what would be in that position? Please, I want your answer in the chat box. Yes, Mahiraj, on. Then the ball is on the table, balloon is on the table. Now they are not touching. Okay, so student, this is the difference of over and above and on. Okay, so yesterday so many queries were there regarding on, above, and over. So students, yes, now see, this is one more picture I have taken. See, the bird is in the hole. ठीक है, जो ट्री की स्टेम में वन होल इज देयर ऑन ट्री, इन द इनसाइड ऑफ stem of tree. So the bird is in the hole. Now the bird is on the tree. Okay, now bird is sitting under the tree. Now see, here see second or fourth picture में, what is the difference? In picture second on is there, in picture fourth over is there. वो टच नहीं कर रहा है, बर्ड जो है वो टच नहीं कर रहा है. Bird is not touching the tree. The bird is flying over the tree, flying over the tree. Moving position है, flying over the tree. Okay. I think this concept is clear to you. If it's not clear, then you can ask, dear ma'am, जो बच्चे स्कूल में जा रहे हैं उनका ऑनलाइन, ma'am, please, regarding this, please ask the your class in charge, please, regarding this. And moreover, right now, too, I will not attend these type of queries. Please, you can talk to the class in charges regarding this. Thank you, ma'am. Okay, student, I think this concept is clear to you. Okay, if still you have any problem, you can ask me regarding this.
I think your queries are clear. Now see one more slide. Now see, you will write the answer in the chat box. Here the star is dash the line. The star is dash the line. What will be the answer here? The star is dash the line. Above the line. Very nice. The star Above. is above the line. Above. Very nice. Above. Very nice. Okay. Now again, in the second line, the star is dash the line. Above or on? On the line, because the star is touching. The star is Star touching is On on the the line. line. Okay. I think now the The concept of star is touching on over the is clear to you. If you still have some confusion, then you can ask me. Okay. Now students, see, I have taken these. Okay. Please tell me. First question, first sentence is, right option you have to write in the chat box. The fox jumped dash the fence. Fence मतलब झाड़ियां, जो झाड़ी होती है ना जिसको, ठीक है, shrubs ही होती है ना, इतनी इतनी थोड़ी हाइट की, Ma'am, छोटे छोटे प्लांट से थोड़ी over ऊपर, the fence. ठीक है. Ma'am, over. Yes, over. Ma'am, Fox jumped ma'am, over the. हाँ जी बोलिए. Yes. मैम बट फॉक्स तो उस फेंस के ऊपर ऊपर भी जंप कर सकती है. ऊपर मैं मैम बेटा फेंस ऊपर में फॉक्स क्या कर रही है? श्रब, हैव यू सीन एवर सीन श्रब्स? श्रब झाड़ियां होती हैं, तो झाड़ियों के ऊपर फॉक्स थोड़ा बैठेगी. अब बच्चे, झाड़ियां तो नीचे बैठ जाएंगी, झाड़ियों के ऊपर थोड़ा ना, उसमें कांटे कितना कुछ होता है. ओवर, वो ऊपर जंप कर रही है. ठीक है. ओके. किसी चीज को बैठने के लिए, सिट करने के लिए कुछ प्रॉपर प्लेस चाहिए होता है कि नहीं होता है? हाँ, यस और नो? Okay, I had given one example yesterday. You must have seen hurdle race. Rather, you must have done this type of activity in the school sports games period. Games period में क्या होता है? Hurdle race आपको करवाते हैं ना? So what is there in hurdle race? Hurdle race में क्या होता है? आपको ऐसे चीजें लगाई होती हैं आपके रास्ते में, and you have to jump over those things. आपको वहां से जंप ओवर करना पड़ता है, isn't it? Okay, so what do you do? You people jump over that hurdle. आप उसके ऊपर से ऐसे चले जाते हो, खड़े तो नहीं होते हो. खड़े होते हो आप उस हर्डल पे? नो, you just jump over those hurdles. Okay, that is the best example of this preposition over. Okay, you people jump over. आपके टीचर कहते हैं okay, you will have to jump over the hurdle. Okay, and you have to jump over the over all the hurdles to win this race. Okay, so आप क्या करते हैं? You jump over the hurdles to win the race. Okay. Okay, students, the fox jumped over the fence. Now, very nice. Okay, the aeroplane is dash the clouds. Number 2, above the clouds. Okay, very nice. Aeroplane is on the clouds, above the clouds. Clouds के ऊपर से उड़ रहा होता है, तो on above the clouds. Okay, now the picture is hanging dash the airplane is above the cloud. some clock is there. Okay, clock is there. Clock के ऊपर कोई picture लगाई है. Okay, so अगर clock है और clock के ऊपर कोई picture लगाई है, तो The picture is what hanging will be the answer? Over. on the clock. हाँ, on the clock नहीं, clock के ऊपर ही, clock के ऊपर लगाई है जो हमने. I am clearing the condition also. What will be? Okay, so it would be, I am clearing that condition. The picture is on the clock. I am clearing. That's why I am clearing the picture that here is the clock and here is the picture. And what would you say? The picture is hanging. Now मैंने hanging बोला है. Hanging word is also there. Hanging over the clock. Okay. One picture is hanging over the window. Okay. So students, now I think this is very much clear to you. Now, one more activity we are going to do. If anyone has a problem, that student can write in the chat box, ma'am, this concept is still not clear to me.
that student can tell me that, ma'am, this is not clear to me. Again, I'll clear that. Okay. So, Excuse me, हाँ जी बच्चे, please write in the chat box. Harshika, okay, ma'am. Harshika. Excuse me, ma'am. I have a doubt in the book. In the book. Okay, let me take my book with you. My bag is here. Let me take out. Yes. What is the sentence? Ma'am, on C part, complete this story by filling in the blanks. Okay, Ma'am, okay. Just a minute. Let me open. Let me open, बच्चे. Let me open, बच्चे. Let me open. Page number. Just tell me the page number. Okay, 20. Okay, okay. हाँ जी, बोलिए. Story में. Ma'am, story में Anshul and his friends are in a boat. Anshul is sitting in the front of the boat. Shikha, Amit and Ravi are sitting. Ma'am, I have written behind him. Yes. Ma'am, Anshul, so Anshul is sitting in front of the boat. अगर फ्रंट के बोट में के फ्रंट में है और शिखा, अमित एंड रवि आर सिटिंग बिहाइंड हिम. सो यू हैव टू yes, सी. ma'am. ऊपर जो है ना, ऊपर सी पार्ट के आगे आपको यू आर गिवन द preposition कि these preposition you have to fill. Okay, these preposition. Ma'am, I have doubt. Ma'am, I have doubt in this. Amit is dash, Shikha and Ravi. Between. Ma'am, I cannot understand. बेटा सी, राइट नाउ तो पिक्चर्स आर देयर. ठीक है, उनका लेबलिंग तो नहीं लगा है. ठीक है, अब नाउ टू पर्सन्स की बात आ रही है तो बिटवीन आएगा, बिकॉज शिखा एंड रवि ऑलरेडी उनके पीछे हैं. ठीक है. ओके. Okay, ma'am. Ma'am, then a young boy is swimming into the river. No, swimming in the river. I had cleared this concept. Okay, ma'am. स्विमिंग इन द रिवर. स्विम बाहर से करते हो, स्विम करते हो, थोड़ा ना आता है कोई. स्विमिंग तो No, पानी के ma'am. अंदर ही होती है, बाहर से तो नहीं स्विमिंग होती है ना. Ma'am. यस. Ma'am, what is difference in and into? Oh, just in the starting I had cleared this difference. Okay. Into means when the moving position is there. Okay. The boy jumped into the river. One place से दूसरी place में move कर रहे हैं, उसके अंदर जाने के लिए move कर रहे हैं. Then we use into. जब एक ही जगह पे हम वो चीज कर रहे हैं, that in. Okay. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Now, see students, please mute yourself. समृद्धि कौन था ये? Have you noticed? Ma'am, please remove this child laughing joker. Sunita, remove this child. Pardon. Sunita, Ma'am, I have removed, but still. Removed now. I don't know who is this. I don't think this school student is there. Yes, ma'am. Please don't allow him. Excuse me, ma'am. मैंने कल Someone has classes shared the on के link, I think. इसलिए please recording डाल दीजिएगा. Okay, all the students, you are requested not to share this link to other people. Okay, आप बाहर वाले बच्चों को यहाँ प्लीज किसी को भी ये लिंक शेयर मत करिए, बिकॉज इससे हमारी क्लास में डिस्टरबेंस होता है. ओके, सो यू ऑल आर वेरी गुड स्टूडेंट, बहुत अच्छे स्टूडेंट हो और मेरे ख्याल में ऐसे नहीं करोगे. ओके, यस. So students, now I want answers in the chat box only. Okay, so here is the picture. In the picture, what things are there? Chair is there, armchair is there. Okay, chair and armchair is there. One chair मतलब without arm जो है वो chair है, और जो with arms जो sofa के जैसी है, that is armchair. ठीक है. One lamp is there, vase, flower vase is there, book is there, clock is there, ball is there, cat is there. So all these things are, mat is also there. So all these things are there. Now please, first sentence you have to fill. The clock is dash the wall. The clock is dash the wall. Yes, on the wall. Very nice. वो touch कर रहा है उसको on the wall.
Okay. Fla- Second is the Clock ball is on the dash. wall. Beta, please, Harshita, please don't speak like this. Please, I want answer in the chat box. Yes, the ball is dash the table, under the table. Yes, under the table. The third is the cat is dash the armchair. Dash the armchair. Okay, near the armchair. Very nice. Although this preposition is not in your chapter, but even then, थोड़ा सा extra भी कर लेंगे तो there is no harm. So number 4, the table is dash the armchair. The table is dash the armchair. Hurry up, be fast, bache, we have less time. The table is dash the armchair. Near, here also near, because the other words you will not be able to understand. The armchair, yes. The carpet is dash the floor. Number 5, the carpet is dash the floor. The carpet is dash On the floor. on the floor. On the floor. On the floor. Floor के ऊपर है ना, touch कर रहा है तो on the floor. Okay. The lamp is dash the table. The lamp is dash the table on the table. table. Okay, very nice. The flowers are dash the vase. Vase. On the V-A-S-E. It's vase, not vase. It vase बोलते हैं बच्चे इसको. ठीक है. Flower and flower नहीं बोला, flower. Okay, it's not flower. It's flower. Flower. Okay, flower vase. Okay. The flowers are in the vase. Okay. Number 8 पे the table is dash the chair and the armchair. Now see some students were asking now before some time. Harshika Koda, I think she was asking. Now see, the table is between the chair and the armchair. The table is between the chair and the armchair. अब देखो उन दोनों चीजों के बीच में पड़ा है ये तो between. Okay, the table is between the chair and the armchair. Because I have taken these words because only these type of preposition are there in your chapter. So please have deep understanding of this chapter. If you have any query, you can ask me. Otherwise, okay, no problem. After stopping the sharing of screen, so I will attend your queries. Thank you. Have a nice day.